Hop, salut les confinés, salut les enfants, bienvenue au cours de bruitage. Alors oui, on est lundi, ça fait 3 semaines qu'on est enfermés à la maison. Oui, ça commence à devenir dur, mais c'est maintenant qu'il faut rester positif, créatif. Alors, aujourd'hui, je vous propose le cri d'alarme, le bruit de la sirène. Voix de tête, et à la fin au module, et on descend doucement. Voilà, gardez la pêche. Essayez votre bruit de sirène ce soir à 20 h pour le personnel soignant, à l'extérieur hein, bien sûr. Et puis, que vous dire de plus? On se retrouve demain pour un autre cours de bruitage. Maintenant, moi, il faut que j'y aille parce que je suis en train de me dessécher. C'est parti, allez. Ciao. Goodbye. Auf Wiedersehen.